ado sapasang denai susah udah sana udahlah barangnya cinta denai pun mesti menarimonyo tapi kini udah babalik denai pulau manggele manga udah ndak menarimo dan udah kandung bukankah di duniaku sagala dua denai ndak menarimo itulah digarikan Tuhan kuasa coba karena balia de udah sia mana dulunan basalah pagabasilang nanden langkahi tapi udah mungkin janji kini denai ala berubah usalah denai diharokan eloklah kini udah relakan denai nang di tangan orang. Tapi kini udah babalik denai pulau